ערב טוב. השיעור יהיה לעילוי נשמה של שרה בת שרה. Gan Eden a ana kichol lut thei jing na ding hihen lang, Gan Eden a kalto jing na ding hita hen. Ale tun i sur diu hi remix kan bol ding hin tin Rosh Hashanah a i kimanchah diu dan toh. Hichi Friday ni a, Sabbath ni a kimanchah ding dan bou kasei nalai ding hin tin, ajeh chu phat umlou hin na. Adang chu phat um a hile sei kit nau hitin Be'ezrat Hashem. Ale tun, alhangpi pa sei leu hen. Friday ni le khun, ahi, angai bang banga, Sabbath bang banga chu, Sabbath ni dang bang banga, thaomei chu numei te in nilhum masanga det diu. להדליק נר של שבת ויום טוב, tia bracha asei diu. Na, Shehecheyanu asei lou diu. Shehecheyanu asei uva ahile chun, Kiddush man teng le, mipa ten Kiddush aman teng le, Shehecheyanu kisei chu Kiddush a hung hon a. Kiddush a Shehecheyanu pa chu Amen ati thei lou diu ahi chu. Amen ati uva ahile Hefsek bracha bol diu ahi chu. Hefsek bracha bol louna dia confuse chi louna dia hoi pen chu, thaomei det pet a chu sei da leu kichai jing ahi chu. Chuti lou ahile confuse diu ahi chu. Borei Peri Hagefen hung kisei, Borei Peri Hagefen jou jou a chu na don pai ngai ahi chu. Adih tah chu na. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam Borei Peri Hagefen ati jou jou le, theitui chu na don pai ngai hin tin, ahivanga kut toh kituh hi jeh a chu Shehecheyanu na hap be ahi chu. Shehecheyanu na sei pa chu Hefsek hilou in tin. Ahivanga chu a Shehecheyanu sei tasa ho dinga vang chu Shehecheyanu na sei kah a na nga pa chu Hefsek hi ahi chu. Hefsek ti chu ipi ham? Asutan tina ahi chu. Hiche Hefsek umlouna dinga chu numei te na hoi pen chu thaomei det teng leu Shehecheyanu asei lou chu hoi pen, Kiddush a pa ngan sei leu hi jeng. Ban le, first day to second day a hi, ani ni a hi Shehecheyanu kisei gel gel in tin, Kiddush teng le. First day a jong Shehecheyanu na sei ding, second day a jong Shehecheyanu na sei ding, second day ni chun thei thah nei hih jong le chun. Thei na neh kha nailou, thil thah nei hih jong le chun second day a chu Shehecheyanu na sei thotho ding. Eiho Sephardi dan dungjuia. Ashkenazi ten ahile second day a khu thil thah neilou uva le Shehecheyanu sei ngai talou chu. Eiho ni hile Shehecheyanu kisei thotho. A poskim ho, ipi ipi ho chu sei dau hitin, alhangpi pa bou sei u hitin. Abana hi, hiche nilhah a hi simanim hoi hoi neh ding ho chu, rubia, karti, silka, kara, rimon, tapuach, rosh kevesh. Rosh kevesh, rosh kevesh a hi kellu na. Kellu a hi eiho in, alhangpi a eiho in ngalu kimang chu. Ngalu chu nivei lang kimang ahi chu. Hoilai lai kimang am iti ahile, ngalu chu alu kahi diu. Tua pat a alu kahi diu, amei kahi louna ding uvin, tia hung kisei in tin. Na. Aban kit le eihon, hiche kellu mong mong chu kakilah a, kellu mong mong kimang lou ahi chu. Ngalu bou kimang ahi ta chu, scorpion lu bou kimang ahi chu. Hiche dvash toh apple pa hi, ipi jeh a dvash toh apple khel khel ham? Dvash jong chu ipi dvash ham? Khuiju jat ni um chu na. Khat chu ipi a ham? Khat chu pita, eipao pita, tamar khu pita lusu na. Lusu ga a kona kisem khuiju um ve ta. Khat chu hile hui, dvora na. Dvora a kona khuiju um in tin, ipi jeh a dvora a kona khuiju khel khel chu kimang ham Rosh Hashanah ni a, ipi jeh a tamar a pa kimang lou ham ti chu. Alhumna hol ahile, alhum hol ihi uva ahile, khuiju tah tah pa sanga tamar a pa lhum jo nalai ahi chu. Alhumna hol tah beh ahile. Alhumna hol ahile tamar a pa chu mang tang o, ipi jeh a khuiju a khel khel chu naman ham iti ahile, khuiju kiti hi neh phal ham, neh phal lou ham? Alangkhat adoh kit le veng. Halakha dungjuia, satheng le sabuh ho chungchang thu a dinga chu. Lo, lo. Khui chu tamei ahi chu, phal lou ahi chu. Akhui chu neh phal lou ahi chu, eiho dinga asur ahi chu. Satheng lou a kisem ahi chu. Ahivanga ipi ati le khuiju kineh o. Na. Tia chu nagel thei ahi chu. Khuiju khu, khui a kona apot hilou in tin, khui in pahcha ikhat ho gala a, hichu akhol a, hichu abuh a koi ji bou ahi chu. Akhui a kona potdoh hilou ahi chu. Sa thenglou kiti chu, sa thenglou a kona hung potdoh kiti chu neh phal lou ahi chu. Asa na neh phal lou ahile ama kona hung potdoh tapou jong chu neh phal lou ahi chu. Ahivanga khoiju chu ama kona pot hilouvin, pahcha ho a kona galah ahi chu. Hiche pa chun eihil nom u chu ipi ham tia ahile, tukum lhungkei a kachonsetna ho jouse hi Pakai, keiho a hi da hen lang. Keiho a kona ahipoi, keiho a kona tame ahipoi, hitobanga khoiju in ama a kon hilouva, pahcha te a kona alah bang chun, keiho a kon in neisemang peh tauvin kachonsetna ho chu. Ka file u, kachonsetnau file najih lutna a kon chun, keiho file a hi da ta hen lang, file chom joh in koi tan tin ahi chu. Hiche ding dei jeh a chu Dvash, Dvora khel khel kimang ahi ti chu. Aban le, hiche nikho a hi Simanim ho chu shortcut khat ngen seiu tin, Ruby kiti ho chu lhuhhoina ding, lunghoina ding ti ho hin tin, aban le, malcha thah naneh ahile, kum lhungkei a nathah ding, kum lhungkei a nakhoh ding ahi chu. Hijeh chun neh da uvin lang, akha naneh uva le kum lhungkei a changkha nahap hap jing diu ahi chu. Mi toh naloi khat nakihoulim popo le changkha nahap hap jing ding ahi chu. Hijeh chun neh da u hitin. Chuni a hi imut jong phal lou, imut phal lou ho chu Parashat Ki Tavo a chu khatvei isei tauvin, ipi jeh a imut phal lou ham ti ho chu vel sei kit da u hitin. Ahile tun symbolic ho chu le hetsau hintin, a symbolic a neh ding dan hi abang khat loi custom tamtah um intin, custom abang khat chun Kiddush achai chai u, Kiddush achai chai u, Natilat Yadayim agasil masang uva khu na. Khut agasil masang uva khu symbolic jouse abol chai u. Symbolic jouse abol chai uva, abracha achrona asei pai pai u. Chujou teng le bou chun, khut agasil uva, Hamotzi aneh pan u. Tichu eiho, Yalkut Yosef, Rav Ovadia Yosef, Zichrono Livracha aman, adeidan a chu hile, Hamotzi sei masan ti chu. Kiddush ahi ding dol in mang phot in lang. Kiddush achelhah dungjuiyin, achelhah dungjuiyin chelha phot in lang. Chujou teng le Hamotzi nen lang, khut sil in Hamotzi nen lang. Sot tahpi ti chun nomtah in an ne in lang. Birkat Hamazon nomtah in mang in lang. Chujou teng le symbolic ho chu hoitah in ahi ding dol tah a bracha hung na kisei thei ta. Abracha bui talou. Abracha rishona hung bui talou, achrona hung bui talou ahi chu. Ahile tun, hiche kah lah a bang chu. Abang khat loi kit chu hile, athumna, abang khat loi kit chu hile, khut agasil uva, Hamotzi aneh uva, na, Hamotzi sei uva, kazait themkhat ga neh uva, chuteng le symbolic a bol pai u. Symbolic a bol uva, a symbolic a neh jouse jong chu, Birkat Hamazon in ahup tha ding ahi, abracha achrona. Taja bol kit u, hijong chu um kit. La chu na dei deu na kilhen thei u. Hiche pen chu jui teitei ngai e ti umlou. Nang na dei penpen na kilhen ding ahi. Na het thim u chu na. Achaina lan sei. Atamjo hung ta vang chun. Ne, atamjo vang chun achaina ka, thumna kasei pa chu kibol ahi chu. Ahivanga chu abang khat loi in jong, Morkai ten jong abol kit khat u chu, Natilat Yadayim masanga bol ve ta. Khut asil masang uva khu na, Kiddush aman chai chai le khut asil masanga khu. Table a tou den uva. Achu symbolic ho bol uva. Ahile tun, a symbolic ho hi neh ding ham, vet tho ding ham, ti chu. Eiho, a poskim ho vang hin sei da tang kati, neh ding ahi ti chu. Eiho Maran Shulchan Aruch in. Neh ding ahi ti chu. Thil ineh toh, ivet tho mei mei toh, ineh akibang poi ti chu. Hichu itobang ham iti ahile, sei tho mei mei experience khalou. Tobang ahi ti chu. Hia chu, vet jong vet ding, neh jong neh ding, neh ding ahi jeh a chu, eiho chun ineh u ahi jeh a chu, abracha kisei chu. Ha'etz nasei ahile, tamar nasei lou le, rimon nasei ahile, borei pri ha'etz nasei ding, abana chungga jouse chu hup tha dinga kavana napeh ding. Nuiga nasei ahile, nuiga jouse dinga bracha hadama chu nahup tha kit ding. Vet tho ding mei mei ahi ahile, hadama, ha'etz ho kisei lou ahi chu. Yehi ratzon ti ho bou kisei intin. A borei pri ha'etz ho kisei lou. Vet tho ding mei mei hile. Hichea chu ahoi pen chu, neh tho chu hoi pen ahi chu. Aban kit le, Sabbath nilhah le, Sabbath jou, Havdalah, Motzei Sabbath le. Motzei Sabbath le khun second day hung lut kit ahi chu. Rosh Hashanah second day. Hung lut tukum a hi Eruv Tavshilin bol ngai lou intin. Ajeh chu ipi ham tile Sabbath ni a an nahon thei dih lou ahi chu. Eruv Tavshilin kibolna ho chu ipi ham. Tuni bang chu kut hita chu. Na, Friday ni kut, ajing chu Sabbath hi pai ahi chu. Kut ni a hi ajing a ding thil kibol ngai lou ahi jeh a chu. Eruv Tavshilin nabol a ahile, kut ni le Sabbath a ding an nakihon thei ahi chu. Chi ding jeh a bou chu Eruv kibol ahi chu. Tua hile Sabbath hi a, abana Rosh Hashanah ni ni hi ahi chu. Sabbath ni a chu Eruv Tavshilim bolna bol jong chu kana lou ahi chu. Ipi jeh a, Sabbath ni a chu an kihon thei lou ma hi ahi chu. Ni lhum kei na nga ding, Motzei Shabbat na nga ding, ni alhum jou kei teng le bou, Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh, le Chodesh na ti di. Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh na. Athengtho toh, athengtho na lhah khen ahi chu. Sabbath thengtho na toh, Rosh Hashanah second day thengtho na chu na lhah khen ahi chu. Ben Kodesh le Chol hilou in, ben Kodesh le Kodesh na ti di. Hicha hi a Seder chi ding dan chu Ner hin tin, Borei Hagefen hin tin, chuteng le mei bracha na sei di, mei chu mutlih lou di. Mei bracha na sei ding, aban le Havdalah bracha na sei ding, na, chuteng le Shechianu na sei di. Ti chu a Seder chi dan hin tin. Ale, hicha mei pa chu, Ner Neshama ho man ngai tin hi chu. Hichi Havdalah a thao mei pa, Havdalah a candle khu suhlih khel khel ngai hi di lou hi chu. Mo ai hon, ya, economic dei jeh a chu. Hapta kit le cho kit sang ai ti va, kitha ji thu thu bou hin tin. Hichi khu tha tei tei ding ti na um di lou hi chu. Jeh a chu, hichi, guntup sa na koi suh kei diu tin hi chu. Numei ten jong second day ni lha a thao mei adet diu, candle adet diu chu, Friday ni le guntup sa koi diu. Na, guntup sa kikoi diu ta tin hi chu. Candle de ding ho di di bang chun, atunna a khu, anai a su, anai a kide ji khu la na le. Anai pa khu kidet diu te a tun sa kikoi diu. Hichi hi second day a ding, hichi first day a ding. Ahi, guntup sa koi diu hi ti chu. Havdalah jou a. Baruch Hamavdil ben Kodesh le Chol. Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh ti chu nilhum jou lang le bou, ahsi thum do jou lang le bou kibol thei chu. Havdalah chu kidusa chu jao pai pai ta chu. Tun makzor na nei u na lou na. Makzor na nei vai le bui lou hi chu. Makzor nei lou ho bou dinga bou bui in tin. Makzor na nei na na a le makzor am suh kei chu. A Seder. Hichi hi second day ni lha a ding tin tin. Second day ni lha chu Motzei Shabbat toh kitu kha le hichi hap be di kijih ve ta Motzei, makzor ha chu. Bui lou pi chu makzor nei ho chu. Ha? A formula chu kasei banga chu. Hagefen, na, Hagefen, Haesh, ban le Mavdil, ban le Shechianu. Ti chu a Seder hi chu. Ngai ta. Yain chu Kiddush a jong kikop hita chu la, ngai ta. Lekhabu veu tin sei u te. Hoilang gei kit ta le. Na chu, Borei Pri Hagefen, na, number 1, Borei Pri Hagefen, number 2 na a, Kiddush, na, number 3 na a, Borei Me'orei Ha'esh, number 4 na a, Hamavdil, number 5 na a, Shechianu. Ti chu Seder. Kiddush chu sei hai u chu. Ti chu hin tin ban le, numei te in jong tua bang chu, ni lhum lhum a chu, ni hung lhum a, ahsi thum hung do do a bang chu, thaomei bang akidet nom uva ahile, Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh ti thucheng chu asei phot diu, chuteng le thaomei adet pan thei u. Baruch Hamavdil ben Kodesh le Chodesh ti bou chu. Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam ti chu kasei ngai lou. Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh nati le kichai in. Ale tun Havdalah a ding, isei bang uva chu Havdalah a ding pa jong chu guntup sa na koi di tin hita chu Friday ni le. Ner ding chu na. Ner Neshama a kona det di tin hi chu. Ner Neshama ding hin tin, chea chu Ner Neshama ding ahi jeh a chu, Friday ni a kona chu Ner Neshama nadet ding tina ahi ta chu. Ner Neshama chu naman, Ner Neshama chu nanop jongle naman thei chu. Achom beh kadet khel khel ngailou. Ahile tun, hiche Havdalah pa, Rosh Hashanah ani ni jou a Havdalah pa chu ahile, Hagefen bou ta chu. Mei jao talou, Besamim jao talou. Ipi kut hi jeng jongle, kut Havdalah tapo po chu hesau ma banga chu, Borei Peri Hagefen bou hi jeng ahi chu. Mang thei e. Man thei. Lartin ho jong aman thei u, kerosene a Petromax ho aman thei u. Ahile tun Havdalah mong mong a jong, langkhat kit na, Havdalah mong mong a jong khu, Borei Me'orei Ha'esh kisei teng le, nakhut a hi, nakhut tin a hi, reflection namu lou ahile, na bracha sei kana lou ahi chu. Gal a kon a, chulai a Havdalah mang ho, uina Havdalah mang den ho, numei ho bang hin. Gal a pat a, Borei Me'orei Ha'esh tile, ahoi a chu reflection um mong mong ding, umlou hel ding ahi chu. Chulai a khun Havdalah mang pa atouna, adinna mun a khun coins chu hen lang, coins an vetsah leu. Koite currency ham, hetkhenna chan gei dinga bou khu, bracha amen kiti thei chu. Tua hi Rosh Hashanah second day hi Motzei Shabbat na pat a Sunday ni khat kichai ding ahi. Chusunga hi Ner Neshama pei ding chu na. 48 hours ho. 48 hours ho na kichoh ding tin ahi chu. Ahile tun ipi ham poimo dang. Rosh Hashanah dinga, chuchu kimanchah dan hin tin. Isei hai um ahile, sei kit nau hitin na. Tun themkhat thu jep na lut ta leu hen. Ahile tun, Rosh Hashanah chu. Rosh Hashanah ni a Gemara Masechet Rosh Hashanah, Yud Dalet Aleph. Yud Dalet Aleph na toh, Yud Amud Bet na a chu, ipi asei em tile, Berosh Hashanah nifkeda Sarah Imenu, Rachel Imenu, Hana, Yosef, aban le ipu ipa teu, Egypt gam a ana toh nau konin akihuhdoh e, ti chu hiche nikho ahi. Rosh Hashanah nikho a thil nga chu, thil nga lhung intin, thil nga ho chu ipi ham, Sarah in nao avop pat ni, Rachel in nao avop pat ni, Hana in jong nao avop pat ni, Yosef jail a pat a hung potdoh nikho. Egypt gam a isuhchan lai uva ina toh u, hahsatna a kona ihuhdoh niu. Rosh Hashanah ni ngen hi chu. Hiche thil nga hi Rosh Hashanah, Masechet Rosh Hashanah in pao behpi anei chu. Masechet Rosh Hashanah a khu. Ahile tun ipi ham akikasur na. Inute ho, nao vop toh Rosh Hashanah ipi akijop man um mong mong ham ti chu. Ipi chidush um ham ti chu. A chidush ipi ham ti ahile. Tun, Rosh Hashanah second day a khu, parasha a khu ipi kisim ham tile, Yitzchak, Akedat Yitzchak kisim e chu. Abraham in Yitzchak athoi chungchang thu kisei. First day ni a chu ipi kisei ham, first day ni a khu parasha ipi kisim ham iti ahile, Sarah nao vop chungchang thu kisei e chu. Sarah in Yitzchak ana vop chungchang thu na. Ahung kipat dan chungchang thu kisei e chu. First day ni a khu akipat dan, nao ana vop dan chungchang thu kisei. Second day a khu hile, Yitzchak hung len ta, Yitzchak hung kithoi dan chungchang thu kisei chu. Ahile a Haftarah hon chu ve kit le chun, first day a Haftarah a chu Hana taona kisei kit ve ta. Ahile second day a chu Yirmiyahu, Jeremiah kisim intin, Jeremiah in, Jeremiah thuchenga kisei ho sese khu Rachel aseina hi chu. Rachel Imenu. Rachel Imenu in a password, na, password ana seidoh pa chu. Yaakov in Rachel Imenu toh Yaakov in apa chalak ahet jeh a chu. Hiti tia hi jana kahung teng le, hiti bang bang thu nasei ahile, a password vang chu kahaimil ta, ipi tam password chu. Ahe, nom nalai vang. Khatvei sei kha le kilom. Ahile hiche a password pa chu nasei ahile, nang nahi kahet ding. Na. Ati ahile, ama khel a Leah hung um ta, Leah in a password hetlou ahi chu. A password hetlou ahile, Yaakov in aumpi a chun, Rivka, Rachel ahilou hedoh ngei ngei hen lang hile, agaosap ding ahi chu Leah chu. Mi tzadik Yaakov ho tabang khat in eigaosap ding chu gagel tang. Meidil sanga hahsa ja ding ahi chu. Chijeh a chu, hichen geiya mi loupi khat in, a password ahil chu, Rachel Imeinu in a unu ajumso louna dinga, ajum louna dinga chu password ahi lei chu. Hiche jeh a chu Rachel Imeinu in a unu password ahil jeh a Babylon gam a exile a ikikai mang uva chu Rachel Imeinu seh seh taona Pathen angaipeh chu. Abraham ahung jongle kana lou, Mose ahung jongle kana lou, Isaac ahung jongle kana talou, koi ahung vanga kana talou ahi chu na. Ale Rachel Imeinu hunga, Pakai, kei minu in jong, tahsan nu in bon, kasopinu, thangthipna neilou hila, thangsetna neilou hila, ka password kahil thei le, nang tahsa phe le bou nei bon hilou a, ipi amon Pathen nang nahoukhum meimei chu, nathangsetna, nachuti lunghan ham? Ati ahile Pathen in, ahi ngut e ati chu. Rachel, nangin Mesirat Nefesh, nahinkho danger tah a nakoi jeh a, nangin itcha lou hila, lungthim setna neilou hila, nasopinu password napeh a, hichan geiya lungthim setna naneilou jeh in, nachate kanungpui kit ding ahi ati chu Pathen in. Hichu Haftarah Jeremiah kisei chu second day nia. Ale, hicheho jouse chu Am Israel hung kipatdoh nau. Sarah Imeinu in nao anvop a, Isaac anvop jeh a, koi hung peng o, Isaac hung peng ta. Isaac ahung peng ta jeh a, Har Moriah hung kithoi lo. Ahung kithoi lo jeh a, Rosh Hashanah jeh a, Rosh Hashanah teng le, ama kithoina jeh a, ichonsetna kingaidam jing jeng ahi chu. Alangkhat kit a Rachel Imeinu in jong hiti chun a unu sisma napeh da hen lang hile, tuni nikho a Am Israel umlou diu ahi chu. Chu chu kikasurna themkhat. Abana. Jol kan pi jo hepa ngai ta. Paska mi avotenu mi avoda. Egypt gam a isuhchan nauva, inatoh nauva kona i ongthol nikho, Rosh Hashanah ni a i ongthol u ahi ti chu. Rosh Hashanah ni a i ongthol u, ale tun, Hashem in ipi abol em ti ahile, tun, Egypt gam a katin, Pathen in leiset asem dinga, mihem pa asem dinga hi, Torah Deoraita avetna, Deoraita dungjuia chu mihem jong asem ahi ti chu. Na, hiche isei masang u chun kidong leu hen. Pathen in mit ni nei u hile na le. Mit ni eipeh tauva hile, mit khat seh thil kimu thei mama ahi chu. Mit ni eipeh tauva hile, imit khat u chu nung langa koi hen lang, khat mala koi le kilom tah ahi chu. Na, chuti le gari tolte dia kijen di dan chu. Kihei sese ngai lou ding ahi chu. Ale, ipi ati ahile, khat anunga koi lou, khat masanga koi lou, ipi jeh a, ani nia, imasang uva koi gelgel ham ti chu. Ajeh chu ipi ham tile Torah a ipi kijih am. Tefillin chu hoiya navei diu kiti am lua pa chu. Vehayu letotafot ben einecha ati chu. Ben einecha. Namit teni kikah in, Tefillin koi in ti chu. Hiche chu Torah a kijih ahi jeh a chu, hiche dungjuia chu mihem pa asem ngai chu. Ben einecha ahi theina dinga chu mit teni chu kijona um ngai. Khat anung lang hilou di, khat malang hilou di. Chuti ahile ben einecha ahi theina dinga chu mit teni chu alang ni nia hi masanga um ngai e ti chu. Hiche dungjuia chu Pathen in Torah asem e, Torah dungjuia mihem pa asem hintin. Ale tun, pungkal thumna Pathen in Rosh Hashanah ni dinga hi, mihem pa semna dinga pungkal thumna ahin. Leiset agalah khom e tiu chu na le. Mi leiset agalah khom in tin, leiset kol ning le agalah ahi ti chu. Ilu, alu pa chu, Adam Harishon alu chu, Eretz Israel gam a kona asem a. Ato hi, anung lang ato hi, Babylon gam a pat a asem a. Aban le i ethah nau, i ethah na pau hi, hoilai gam a pat a asem a, hoilai gam a pat a la am tile Egypt gam a pat a la ahi chu. Ale tun, akengto chu la, mihem pa kengto chu hoiya pat a la am tile India pat a la ahi chu. Ale tun, hiche jouse chu ipi jeh a leiset pumpi a la khom ham. Gam khat a lan lang kichai jeng chu la. Na, muntin gamtin galah khom lele sanga chu mun khat a kon lan a bon in sem jeng to mun khat a kon chun. Ipi jeh ham itile mihem te hung thi teng ule. Tun, Israel na hung ta e, India na gache na pa mo lou a, nahung thi kha tai. Nahung thi kha ta chu, nahung thi kha ta hile, India chu kivui di bang hile chun. Leiset chu Pathen in, Eretz Israel a kona bou ana sem hile Adam Harishon chu. Hile India ga kivui got le chun India leiset nan luhdoh ding ahi ti chu. Ka gam a, ka leiset a kisem bon hilou pot, anti ding ahi ti chu. Mihem jong hoilai mun a thi jongle hoilai mun a imutna thei ding uva hi, Pathen in leiset pumpi a kol ning le a leiset alah khum a mihem pa asem ahi ti chu. Ale apungkal lina chu, apungkal lina chu ipi abol am Pathen in. Leipa chu an meh tai ti chu. Leiset alah khom pa chu na. An meh in ipi ameh khom am ti ahile. Moida, numei ten moida meh bang bang uva khu, tui toh ahal uva meh chu. Chua chu Adam Harishon chu khala lah lah, khala masapen kiti chu. Khala masapen numei ten asuhset hi jeh a, numei ten khala lahdoh jing jeng ahi chu. Pathen in ana meh ahi chu, mihem pa ding jong chu, lei a ana meh ahi chu. Ana meh chu atui hoilai tui alah am. Gotui alah e ti chu. Gotui direct a alah e ti chu Pathen in. Ipi jeh a twikhanglen tui hilou, ipi jeh a gotui khel khel ti chu. Ipi jeh ham, hiche a chu gotui a kisem hita jeh uva chu. Adam Harishon akenga hung dingdoh a chu. Leiset a hin Pathen in ima jouse asem sangin chu le na le. Thingphung te ho, hampa te ho, Adam Harishon masanga asem ahi chu. Ahivanga Adam Harishon ahung dingdoh chun, leiset hi akeu thet ana hi e ti chu. Desert ana hi e ti chu. Hampa hung keh lou, thingphung hung keh lou. Chuphat na chu Adam Harishon ahung tao tai ti chu. Ahung tao ahile, Pathen lungset tah in gu joh sah in. Ati ahile, ama chu gu a kisem ahi jeh a chu gu koudoh theina lampi ana hi ti chu. Chua chu gu hung jot na ahile, hampa hung keh pan ahi ti chu. Chujeh a chu tui kiti chu, gotui kiti chu lhum chu na. Lhum kiti le tam chu na. Atui tina ahi chu. Matok tina ahi chu. A al chu hoilai tui ham, twikhanglen tui chu al ahi chu. Ale chujeh a chu mi atamjo, Kinneret a jong hi mi tamtah thi ahi ta chu. Kinneret tui chu lhum ahi chu. Kinneret tui lhum in tin chujeh a chu mi tamtah thi ta, tuchan geiya athilong kimu nailou, dimset ahi chu Israel a, Tiberia ho. Ipi jeh ham tui lhum a thi na. India lang khuti ma jala na le. India langa jong tui a kitang lha mi tuchan geiya amu lou jong um ahi chu tahsa. Hichu chu ipi jeh ham Pathen in eisem dan pau chu vele chun ipi jeh a tui lhum a eisem ham. Tui lhum a eisem hita jeh a chu tui lhum a kimut thei tin ahi chu. Leiset pumpi kol ning li leiset aga lah khom chu ipi jeh ham imutna thei ding uva. India a ikivui kha jongle imutna thei ding uva eisem. Ale gotui a ikisem, tui lhum a ikisem hita jeh a chu tui lhum a bang nakitah lhah kha ahile natahsa kimu lou den thei chu. Twikhanglen a bang alhangpi a, twikhanglen a bang alhangpi a mi kitah lhah le, anotdoh thotho e ti chu. Ajeh chu ipi o, kei tui a la nakisem lou pi a pot ti chu. Chua chu anotdoh thotho e ti chu. Ale tun, hichu jouse chu. Adam Harishon ahung potdoh a chu, ahung dingdoh a chu, gancha jouse hin Pathen pa hisah uve ti chu. Melhoi val. Pathen khutsoh mong mong a kisem ahi jeh a chu melhoi val ahi chu. Eiho hile minu a pat a kipeng ahi ta ahi chu. Amapa Adam Harishon chu hile mihem khut, Pathen khutsoh mong mong a kisem ahi jeh a chu ahoi dan chu kidang e ti chu. Chujeh a chu avah dan, atahsa vah dan jong chu gancha te in Pathen pa hisah uvin ahile, hung uvin bohkhup u hite, ati uve ti chu gancha jouse chu. Adam Harishon masang hung bohkhup uva ahile, Adam Harishon in kei Pathen kahi poi. Ka masanga bohkhup hih uvin, hung uvin, eiho jong ibon uvin, bohkhup khom u hite Pathen masanga tia, ipi perek ham asim chu. Het khau vang. Friday seh a isim jing jeng u. Friday seh a khu, Amidah jou a, Adonai Malach Geut Lavesh Lavesh, Oz Hit Azar Avtikon, tia kisei khu na. Hichu Adam Harishon in phudoh ahi chu. Hichu khu asei khom uvin, gancha jouse toh asei khom uvin, Pathen masanga bohkhup uve ti chu. Ale tun, ipi jeh a kiddush le, jing, Rosh Hashanah kiddush a jong khu, Bayom HaZikaron Hazeh, Bezikaron Beyetziat Mitzrayim hung kiti thotho ahi chu. Rosh Hashanah ni nasana jong Yetziat Mitzrayim kiphah thotho ahi chu. Ipi jeh o, ipi jeh a Rosh Hashanah ni toh Yetziat Mitzrayim akisai man, akijop man ipi um mong mong o. Rosh Hashanah chu Adam Harishon kisem nikho ahi iti tauva ahile na. Adam Harishon birthday ahi iti tauva ahile, Adam Harishon birthday toh Egypt gam a pat a hung potdoh u chu ipi akijop matna um a, Rosh Hashanah ni kiddush nasana jong Yetziat Mitzrayim kisim thotho ham. Ajeh chu ipi ham, tua isei, injai sei u. Egypt gam a inatoh nau, iti nia pat a kinga am, iti nia pat a kistop am iti le, Rosh Hashanah nikho ahi ti chu. Hiche Rosh Hashanah nikho chun ipu ipa teu chun anatoh u chu ana ngah dau hen lang hile na. Kistop da hen lang hile, tuni nikho hon, kapu kapa teuvin hitia ana natoh na ho, zikaron pa chu umlou ding ahi ti chu. Hiche ni a pat a chu natoh hung hai uva ahile, Sabbath jong themkhat ahin man dom tau chu. Sabbath jong ahin geldoh dom tau. Mitzvah ho jong ngailutna ahin nei dom u ahi ti chu. Natoh hung hai jeh uva. Ahile Rosh Hashanah ni chun anatoh u chu umda hen lang. Anatoh hai pa chu kicholdo dau hen lang, natong den den u hen lang hile, ipi ti diu em ti chu. Gemara Masechet Berachot na khu, Perek Haro'eh a khu ipi asei em ti ahile, mi khat in amanga, Sabbath ni a amanga, isei kha sau chu. Sabbath ni a amanga mithi sa khat hunga, sandal hung kilahdoh, kengkoh hung kilahdoh. Ahilou le hatu bal, amanga hatu na bal. Chutobang chu Sabbath ni a amanga mu le, Sabbath ni hi jing jongle ana ngol ding tiu chu na le. Sabbath ni hi jing jongle ana ngol ding tiu chu. Halakha hi chu. Ahile, hitobang mangchet chu Rosh Hashanah nin mu tale. Tua isei u tobang chet mang chu Rosh Hashanah nin mat tahen lang hile, Rosh Hashanah ni ana ngol ding ham? Rishonim ten ipi asei uvem tile, angol ding ahi ti chu. Ipi jeh a o, ajeh chu Rosh Hashanah nikho a mang kiti hin mashmaut anei ahi ti chu. Loupina anei ahi ti chu. Rosh Hashanah nikho a mang nei kiti hi thil loupi tah ahi ti chu. Loupina um, a mashmaut ti chu, a meaning um teitei ahi ti chu. Ipi jeh ham? Hiche nikho a chu Rosh Hashanah ni a thil nga lhung ho lah a, Yosef chu jail a hung potdoh ni ahi ti chu na Rosh Hashanah ni chu. Yosef chu Rosh Hashanah ni a jail a hung potdoh ahi ti chu. Ipi jeh a jail a hung potdoh ham? Mang ledoh ding um jeh a hung potdoh ahi chu. Chuti ahile Rosh Hashanah nikho a mang kiti hi aloupina khat um tin ahi chu. Chu Yosef jong mang ledoh ding jeh a Rosh Hashanah ni a hung potdoh ahi chu. Chuti ahile Masechet Berachot a kisei banga chu koitobang in jong mang isei ho chu Rosh Hashanah ni a mat um le ana ngol ding ahi ti chu. Hitobang mang chu namat louna teitei ding uva, Rosh Hashanah nilhah le hoitah a natao ngai tin ahi chu. Kum lhung kei ana ngol tin ahi chu. Tijeh a chu mashmaut um tin ahi chu. Rosh Hashanah ni a Pharaoh in jong mang anei pa chu Yosef hunga hung ledoh ahi chu. Hung ledoh ahile lhung ahi chu na. Lhung in tin, acha chu ipi asei am? Hiti tah a kum 7 sung neh ling ding, kum 7 sung kil ha lha lha ding, akil lhah teng le anin sung pa haimil na leu gei a huisi ding ahi ti chu. Akil pa chu. Jan a chu le nei mut teitei ngai a. Sun a bou chu imut phal lou ahi chu. Sun a imut pa chu phal lou ahi chu. Khenkhat chu hita isei a, hitobang ho chu iti phat mang a hung kimen ho hung kiti chu. Tijeh a chu Rosh Hashanah Friday nilhah le ipi nabol ding ham? Mishnah ha sim a nasim ding tin ahi chu. Stuyot ho, totna ho po ha sei lou ding. Mishnah ana ha, Machzor a um ahi chu. Machzor a Kiddush jou jou a khu Mishnah um ve ta. Hiche Mishnah pa khu Rosh Hashanah ni a Mishnah sim a chu kum 6 sung protection amu ding ahi chu. Neshama, a neshama protection amu ding, ajeh chu ipi ham, neshama a kona hung kiladoh ahi chu Mishnayot chu. Ahile tun hiche, jail a pat hung potdoh a mang ale a hi, ipi asei ham? Hitobang banga kum 7 sung neh anin sunga hi, maksana natong ding goi inte chu na. Maksana atong ding, hiche pa nakhol tup ding, kum 7 sung kil ahung lhah teng le, neh anin thei kit na dinga chu, amapa chu, miching tah, mithem tah, Chacham ve Navon ati chu. Chacham toh Navon, Chacham toh Navon kiti chu itobang mi hi ngai am? Haro'eh hanolad, ahung peng ding mu thei, tin ahi chu. Kil chu itobanga hung hah ding ham, kil lha chu itobanga hung hah ding ham ti chu, amit chang tah a mu thei pa, tin ahi chu, Chacham toh Navon kiti chu. Haro'eh hanolad ti chu, ahung peng ding mu ta, tin ahi chu. Kil chu itobanga hah ding ham ti namu lou ahile, khohsah hih ve ta chun. Khohsah hih ve ta chun. Anop sunga anom tah a nakineh ding, khol kiti nabol lou ding ahi chu. Haro'eh hanolad ahung hi teng le bou chun, hithei. Chua chu Pharaoh in ipi asei ham? Hitobang chu Egypt gam a kanei pouve. Chacham toh Navon thei ding mihem um poi Egypt gam a. Kangol a kangol thei uve ti chu. Chamor ngen kahi uve ti chu. Pangal te hi uvin tin. Chua chu, pi sei thei lou ngen. Pi sei thei lou ngen, ama chu Palestinian gam kadel del jeng u ti chu. Ahile hiche, hitobang ding chu mi kanei pouve. Nangma ma nahi lou ahile, adang um poi ti chu Pharaoh in na. Hichea chu ipi asei ham? Hiche masang langa chu, Pharaoh mang ale masanga chu ipi asei em Joseph in. Sei in namang chu. Pharaoh in ipi ti asei em. Min asei ahile nang hi mang le themtah nahi ati uvin. Ati ahile, tua chu ama in advantage ala thei chu, Joseph in na. Hinge, kum tamtah mang kan le ahitai. Kale jouse adih e, akiti thei chu. Ati poi ti chu. Ahipoi, namang chu sei in, Pathen pan nan donbut nante ti chu. Keiman imacha tha kanei poi, Pathen khut a bou kingam ahi ti chu. Chijeh a chu ipi toh kisaimat ham, Rosh Hashanah toh kisaimatna chu ipi ham. Rosh Hashanah nia Pathen in, Pathen nang khut a um ahi. Kahaosat ding le kahaosat lou ding chu nang khut a um ahi. Pathen nang khut a um ahi ati jeh a Joseph in jong Egypt pumpi neh supply chu kilhah sunga. Chijeh a chu na eiho in jong Rosh Hashanah teng le Pathen nang khut a um ahi, ima jouse kahinkho ding, aphat ding aset ding nang khut a um ahi, Pakai nanga kakinem e, iti pou ahile mazon chu eiho khut a um ding ahi ti chu. Hichen chu kahin seidoh nom hin tin, isei ban um ahi jongle, injo le phat ong um ahile seikit nau hitin tun. Iseidoh ho jouse chu, inu, ipiu, Sarah bat Sarah, ama lhagao chu Gan Eden a ana kicholduna ding le Gan Eden a kaltou be cheh cheh na dingin Pathen in phatthei boh pi tauhen. Amen.